Аҟәатәи амагнит-резонанс томографиа ацентр раԥхьаӡа акәны иаартын 2014 шықәсазы. Уи есыҽны рымаҵ ауеит 30-ҩык инарзынаԥшуа ачымазаҩцәа. Акушер-гинеколог, аневролог, агастроентеролог, адиетолог, абла гәазҭо аҳақьым, атерапевт, адиагностикатә методқәа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа, аспециалистцәа аус руеит. Ацентр аиҿкааҩцәа хықәкы хадас ирыман ачымазаҩцәа ҳреспублика аҩныҵҟа иахәҭоу адиагностика рзура, насгьы рыхәышәтәра. Обследование хар зыҟаҳҵаз ыҟаӡамызт. Нас уи адагьы аџьабаа рацәаны иӷәӷәаны ирбон, избан акәзар, Аԥснынтәи ааигәа иҟоу ацентр Урыстәылоуп иахьыҟоу, атомографиа ахьыҟауҵар ҟало. Убри иахҟьаны ҳхәыцуан абри апроблема шԥаҳрашаартә ҳәа. Нас абри апроблема абас иаҳрашааит, Аҟәа аҩныҵҟа, Аԥсны аҩныҵҟа абри аҩыза ацентр аартны. Ааигәа Урыстәылантәи абла аврачцәа ааны, операциа зҭаху уа Урыстәыла имцакәа ара аҭыԥ аҿы аконсультациа ҟаҵаны, операциа ашҟа ианаҳҵо ҳрыцхраартә иҟалоит. Ацентр аҿы иҟоуп стационарла ачымазаҩцәа ахьырхәышәтәуа ауада, алабораториа, аультрашьҭыбжьқәа ахьҭырҵаауа, аелектроенцефалографиа ҳәа изышьҭоу ауаҩы ихы ахьҭырхуа уҳәа ауадақәа. МРТ акабинет акәзар, ҳреспубликазы иамоу ахәшьара аҭара уадаҩуп. Абри ауада амагнит-резонанс томографиа акабинет ҳәа иашьҭоуп. Абраҟа иҳәатәуп, ҳреспубликаҿы ари аҩыза маруга уаҳа даҽаџьара ишықәгылам. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, лассы-лассы иҟалалоит, еиҳаракгьы амҩатә машәырқәа аныҟало аамҭазы уахынлагьы аусура ианҭыҵуа. Ацентр аҿы уахыки-ҽнаки рыла 15-ҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа амагнит-резонанс томографиа рзыҟарҵоит. Арахь иааиуеит аҭыԥантәи ауааԥсыра рыдагьы атәыла асасцәагьы. На базе МРТ-центра производится МРТ-обследование, также полный спектр услуг лабораторного обследования. У нас спектр заключается неврологический и также травматологический, опорно-двигательный аппарат. Непосредственно МРТ берёт полностью костные структуры всего организма человека. Благодаря этому становится намного легче диагностика. Аультрашьҭыбжьы ҭҵаара ҟазҵо амаруга акәзар, адунеи зегьтәи астандартқәа ирықәшәоит. Этот УЗИ-аппарат позволяет сделать практически все виды исследования: 2D, 3D, 4D. Лицезреем мы на экране 4D, соответственно. Всё, что угодно, мы можем сделать. Аринахысгьы ацентр амҽхак арҭбаара, иҵегь аспециалистцәа радыԥхьалара, иара убас амаруга ҿыцқәа рыла рыԥсахра уҳәа ирацәоуп уи аиҿкааҩцәа аԥхьаҟатәи рпланқәа. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа уадаҩрас иамоу аԥарақәа. Финансовая поддержка ҳаур, ацентр иҵегьы еиҵаҳхып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Оборудование ԥсахтәуп шьҭа, избан акәзар, Аԥсны аҩнуҵаҟа 6 шықәса ҵуеит аус ауижьҭеи. Ааигәа-сигәа ҳгәы иҭоуп томограф ҿыц аагара. Ԥара мҩаԥгара возможность ҳамаӡам. Аха нас ҳаԥыхьаҟа ҳашнеиуа убригьы ҳгәы иҭоуп иҟаҳҵарц. Аус зуа аспециалистцәа Аԥснытәи аспециалистцәа ракәу, мамзаргьы иааԥхьо ракәу? Аԥснытәи специалистцәа рацәоуп, избан акәзар агәра ҳгоит. Аха Урыстәылангьы иаау рацәоуп. Араҟа ҳара иҳақәшәеит хәышықәса рыҩныҵҟа изныкымкәа иаҭаахьоу ачымазаҩцәа. Дара ишьақәдырӷәӷәеит аҳақьымцәа рус ҭакәхықәрала ишазнеиуа. Бзианы срыдыркылоит. Иахьынӡауала, нас, внимание ҳарҭоит. Егьирахь, абри иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Абрахь ҳаауеит, агәра ҳгоит. Поздравляю с пятилетием центр МРТ. Очень приятно, что у нас в республике есть такой центр, который помогает действительно людям, очень сильно помогает. Я и сама здесь лечилась, и детей сюда привожу. Очень приветливый персонал, очень хорошие, знающие, опытные врачи. Дай бог, чтобы этот центр развивался дальше и приносил здоровье и счастье людям. Ацентр МРТ Аԥсны аус ауеит есыҽны, амҽыша аламҵакәа ашьыжь асааҭ 10 рыбжа инаркны, уаха асааҭ 10-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.